ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendibheka abantu bethi ndinike ayisukani madoda yangena laa nto kwedini betha nge-frog jump ngenyawo elinye bangapha bakwazi uyenza nale frog jump njengobhele uthi thaka ngenyawo elinye tshintsha inyawo ubethe ngelinye inyawo kule frog jump ndiyiphethe le nto le frog jump. Ndiyabulisa kaloku bantu abahle, siyanamkela kweli khaya lenkcubeko yesintu apho kwavusilanga, kulapho kudidiyelwa khona kaloku inkcubeko yesintu, kulapho sididiyela khona iinto eziphilisa abantu. Siphethe loo maxolo, siphethe ingcambu, siphethe amathambo, siphethe amafutha. Now that ndithetha ngamafutha, sesathi ngoku besithetha ngosuku esuka kula ngoMvulo, sathi asizuphinde siphathe amafutha, siyigqibile into amafutha ngoba siphethe intlwathi. Bakhala abantu bathi tata ubhele le nyoka yakho thina siyayoyika le nyoka, asuphinde usiphathele inyoka kodwa suyeke usiphathela amafutha tata ubhele. Bachenga abantu, babhala abantu. Sathi naxa sesijonga i-feedback kwi-views safumanisa abantu banyanisile bayawafuna la mafutha, siye ke saphesuweyidana apha eKapa sathi mhlawumbi masiphinde siphathe amanye ngathi abantu bawathandile la mafutha, besiphethe amafutha entlwathi ngoMvulo. Sawuphinde siqokelele ke amanye amafutha simane siwaphosa laa toyitoyi bendisiza nayo. Bathe mandiyirhoxisa abantu bathi siphathele amafutha. Namhlanje siphethe kaloku Isikholokotho, namhlanje siphethe umother-in-law's tongue. Yile nyanga yoomama kaloku saqoma sihambe siyokhangela umother, sahla sinyuka phakathi kwamayeza sithi sifuna umother, sambhaqa umother-in-law's tongue. Yabo mother-in-law ngaba babengafuni oomakoti. Umother lo makoti ufuna umfaka ubhontsi, umcinezele umakoti, bayakhala umakoti. Lo myeni wam akandimameli, ufuna umamela umamakhe. Andiyazi noba mhlawumbi wayefuna ukwendela kumamakhe nalo mama. Mother-in-law, siyabacinga koomother-in-law, khanitshintshe boomother-in-law. Sanuba ngcikiva oomakoti benu kuye ngakumbi kule nyanga yoomama. Sithetha ngenyanga yoomama kaloku oomama sithi noko mabahloniphane, bangahlonitshwa ngamadoda kuphela, bahloniphe mother-in-law. Sawuthetha ngawe. Hayi ndiyadlala, sithetha ngomother-in-law. Isikholokotho. Yintoni isikholokotho? Sizawungena ke nzulu sithethe ngaso isikholokotho, kodwa siqale apha emagameni kuqala. Eli yeza ke sawuthi liyeza ke sisityalo. Eli yeza linamagama aliqedlana. Eli yeza kuthiwa sisikholokotho. Abantu abakhumshayo bazawuthi ngu-mother-in-law's tongue, bazawuthi yi-piles root, ubuyazazi ii-piles. Bazawuthi i-piles root, bazawuthi i-bowstring hemp, ubuyayibona i-bowstring, le nto yenza ngayo i-string kuthiwa yintoni, itolo. Bowstring hemp bayayibiza ke xa sebeyisa kwelaa gama lithi xa uzolibiza funeka uqale uhlala isinatya. Bathi yi-Sansevieria hyacinthoides. That's a botanical name ke xa sesisiza apha esintwini sethu. Bazawuthi isikwandla, awubatsho ke phaa ngaphesha kwethukela. Apha esiXhoseni bazawuthi isithokothoko, bathi isikholokotho. Ndavuka nalo ke mna eli yeza, negama lalo ndingayazi ukuba le nto liyeza. Ndayixelelwa kodwa liyeza, ndahla ndinyuka ndiyikhangela abantu bendisa kwiindawo ezirongo. Ndade ndayibona, ndathi nasi esi sikholokotho bendixelelwe ngaso. Siphethe eso sikholokotho ke namhlanje, umother-in-law's tongue. Bathi ke elinye igama ke abantu abakhumsha nje batshilo bathi si-snake plant. Masiqale ke before singene kulo eliyeza silincokole, sitsho ukuthi wena mntu uqhela ubukela iimuvi, wena mntu uqhela ujonga iimuvi zaseHollywood nezi movie ke zabantu abamhlophe, you'll notice ukuthi kwii-offices ezithile zaba bantu bamhlophe you'll find isikholokotho, kwii-rooms zaba bantu, kwii-lounge zawo. Ndithetha apha ezi movie, you'll find ukuthi this plant is common. If uya kwii-buildings ezithile, particularly ezi buildings zihambe zibe nezinto ezilandela ezi-green to generation, aba bantu abathi bona are not interested ekubheneni fossil fuels, bona bafuna uba green, you'll notice ukuthi kuzawuba khona i-snake plant kuzo ezi buildings. What is this snake plant doing kwezi buildings? Aba bantu bamhlophe baza kuxelela ukuthi any plant with broad leaves
ine-potential yoku-absorba a lot of carbon dioxide in the atmosphere and release a lot of oxygen in the atmosphere bayenzela loo nto. But the second reason, they call it a money plant. I-money plant ke ngokwabantu abamhlophe, it's either sona i-snake plant or ezi plant with round leaves. Bazawuthi ke xa beyisithi yityale le plant with round leaves, bazawuxelela which part of the room efamba uyityale kuyo. Then thina ke bantu bamayeza fumanisa xa sithi yityale, sizawuthi yityale kule ndawo kungena kuphuma abantu, bakuxelele ukuba xa uyityala le money plant kufuneka uthi xa uyifake emhlabeni uyifake nemali ekhanyayo. Is the same thing ke abantu xa betyala i-snake plant, bazawuthi qale ufake imali ngaphantsi and then utyale le snake plant ngaphezulu, uyithethele uyicengele ke mntana omhle ukuthi mayikuvulele indlela. Baphinde bathi ke kwa the same snake plant xa ilapha endlini, it absorbs as chemicals lapha emoyeni, including as chemicals ezisuka kwiipeyinti. Abanye abantu bathi ipeyinti seyomile, kanti abantu abatesta imimoya bazawuxela uba le peyinti nangona i-dry, it still continues to release ii-gases ezithile. So your snake plant ke nje bulele nje, it attracts or it absorbs ezi chemicals ongazidingiyo wena emoyeni. Besisazama ukukuphendula ukuthi kutheni abantu abamhlophe beyithanda nje lento in their buildings. You must also realize ukuthi xa ubona igadi yomntu omhlophe, in many a times uzofika ikhona lento ingu-snake plant phakathi kwazo ezi zinto zityaliweyo, kuba kaloku they also argue ukuba it attracts negative energies ukuze i-release positive energies. The same concept of attracting carbon dioxide, releasing oxygen that wena you will breathe. That is ke mntana omhle i-snake plant. Size ke ngoku ngokwasemayezeni. I think before ndiyichaze lento yasemayezeni, I want to also put, uzayibona ke wena mntu ozawubukela le video yonke, I want to put i-journal, one of the journals that we checked, safumanisa ukubana they went deeper kule nto yesi snake plant. I-title yayo bathi Sansevieria hycinoides, a review of its botany, medicinal uses, phytochemistry and biological activities, ethnopharmacology of Sansevieria hycinoides. Yenziwe ke le nto ngabantu balapha eForte, but yahamba yopublishwa yi-Asian Journal of Pharmaceutical and Clinical Research. Sizayibeka ke le nto ukwenzela uba ukwazi ukuzibonela, uzidownloadele, uzifundele. There were many other journals, but safumanisa uba nalena ingathi is closer to home, noko iForte lapha kufutshane. And it went deeper ke mntana omhle. They also have a table wena mntu ofuna ukuzifundela ngaso esi snake plant ukubana njengoba sizawuthi sinceda le nale nale, what part yesi snake plant esetyenziswayo. There will be certain parts where you need the leaf, there will be parts where you need the bulb, okanye bona bayohlula between ingcambu nengcambu. Ingcambu ke izawuba yile ndawo iqinayo, bayayibiza ke, I just don't remember the English name, but the fibrous part and then the roots. Thina xa siyoyihomba sizawuthi ingcambu yonke laa nto, bona bayayohlula-hlula ke mntana omhle in their table. Uzahamba uyozijongela, bathi xa besithi yenza lena bakuxela uba which part is used, xa bethi yenza lena which part is used. Siyaku-encourage ke uhambe uyozifundela. Mhlawumbi uzawuthi xa ufunda you'll also learn nezinye izinto, kuba uzawugqitha wena kule journal iyi-1 yokhangela nezinye ii-journals. Ubuyaya ke apha koFacebook ufuna ujonga uba Isikholokotho esisenzani, baza kuxelela ukuba sinceda indlebe, that's the end of it. Bangakwazi ugqitha ke, kuba kaloku that is what we know Isikholokotho to be used for. Siqalapho ke nathi Isikholokotho is good for your ear. Basebenza apha endleleni. Isikholokotho si-good for izinyo. Isikholokotho si-good not just indlebe erhawuzelelayo eqaqambayo, even indlebe ene-infection siyasebenza isikholokotho. Isikholokotho sisebenze for ii-hemorrhoids. Ii-hemorrhoids abantu bayazazi ii-hemorrhoids. Abanye bazawudibanisa ezinto ezingadibaniyo, but we'll just say hemorrhoids ukwenzela ubana xa usiya kule journal ujonge which part used for hemorrhoids and what are hemorrhoids. Iphinde isebenze kwi-intestinal worms, iintshulube ke mntana omhle ezilapha esiswini. Iphinde isebenze kwi-stomach problems including i-diarrhea.
whether unesisu esibuhlungu nengxaki zaseswini uyahambisa, siyasebenza isikholokotho. Siphinde isikholokotho sisebenze kwi-respiratory. Ninzi into esithethe ngayo enceda i-respiratory. I-respiratory sithe kaloku ngoba esithetha ngayo iqala in your nose, your ear, your throat. I-respiratory yonke loo nto, yiloo nto uzawuva kuthethwa nge-ENT, ear, nose and throat, kuba kaloku i-problem in your throat will affect your ear. I-problem in your ear may affect your throat. I-system eyi-1 linked by la Eustachian tube. Iphinde sisikholokotho sincedise kwi-swelling. Siyadumba, sihleli nje singothi madumba njalo. Yasebenza ke isikholokotho. Siphinde isikholokotho sisebenze for skin infections. Sincokole ke into ye-skin infection. We went down to discuss izinto that treat skin infection. Xa sisiya kwesaa sikolo samayeza, kule gruphu seyibhalisile ngoku, we go into i-skin problems, sizincokole zonke i-skin problems. Sithi for esiyenza le, when we start with i-skin infection sithetha njengezi zinto zisimple, and then xa sesithaka ke ngoku wena mntu ofuna ukuthakelwa i-skin problems, siyangena isikholokotho kuloo nto uzayithaka. Iphinde incedise i-STIs. We discussed ke nento ze-STIs ngoku besithetha ngezinye izinto. If you remember, ngoku sasithetha ngemboziso, sathi not imboziso, umbhongisa, sathi umbhongisa uyangena kwi-STIs. Sahamba sathetha nangezinye izinto nazo esathi ziyangena kwi-STIs. Zininzi ke mntanomhle. Iphinde kwesisikholokotho singene kwi-insect bites, snake bites. You remember nayo into ze-insect bites sancokola ngazo, ne-snake bites sangena nesikholokotho. We want to emphasize le nto sakhe sayithetha ethi uba kuthiwa into ethile iyayinceda. You'll remember, if I give you one example, sathi for snake bites isicimamlilo siyasebenza. You remember ngoku sasisithi for insect bites iplantain yangena. Zidibanise ke mntanomhle zonke izinto ezinceda i-bites, because azizukhabana. You treat your snake bites, you treat your insect bites. Kuphinde ke isikholokotho ngokwale journal kuthiwa treat blood disorders. Hamba ke uyosifundela wena, ujonge which blood disorders are they referring to, and treat your blood disorders. Sathi nceda i-burns. You'll remember ngosa sithetha nge-burns, sathi when we talk about burns, zininzi izinto that treat i-burns. Sathi aloe vera is one of ezi zinto ezi-good in treating i-burns. There was a study, I think we mentioned le nto, there was a study esasiconductwe eGrooteskier apho esafumanisa ukubana i-aloe vera oil is very good in treating i-burns. Wena mntu othi ndine-burns, khawukujikela apha ekhaya ukhangela uba sinokunika na i-aloe vera oil uyotreata your burns, uyotreata your skin problems, including i-dandruff. Ufuna ukhulisa inwele, ufuna inwele zakho zibe soft, you've got dark spots, you've got stretch marks, you've got yonke le nto ikwiingxaki ze-skins. Iza kunceda ke le nto kuthiwa yi-aloe vera oil. Wena mntu ke uzawukwenza isikholokotho, senze isikholokotho kodwa uzojikela uzothenga i-aloe vera. Sukawuthenge phaa kulaa venkile ka-my friend, sendi-advertiser now that we are here. Iphinde ke sisikholokotho boost your immune system. Anything ke mntanomhle ekuthiwa boost your immune system is a good thing, kuba kaloku ukutya sikutyayo ngoku akusenazo ii-nutrients. Sithenga ukutya okusekuproseswe kwakhutshwa kwanto ibinokunceda. Ukuba sitya ichicken iye yahlala efrijini. I remember when I was doing i-biology, andikosho noba yayi-matric or standard bani, when we were talking about i-protein, kuthethwa ngoku nge-denaturation. What was the word? When kuthi protein is denatured, kuthiwa it loses ubuprotein bayo. Kuthiwa at a particular temperature i-protein loses ubuprotein bayo. For instance, at a temperature above 100, you are killing i-properties protein. At a temperature lower than into ethile. Now ukutya sikutyayo ke ngoku le chicken yam kuthiwa lihlele efrijini iphele. Oba buprotein inoba buphi ke kule meko. Now we end up losing i-protection ebifumaneka ekutyeni. Either ukutya is highly processed okanye ukutya kuhlele efrijini more than usual. Singapheleli apho ke mntanomhle, sisela ezi juice ezingu-high in acid. So our blood zifuna an alkaline
pH. So thina we flood our blood with the acidic environment okanye i-pH acidic. Now when you need ke ngoku into that will alkalinize the body, sathetha ngabo aloe vera, sathetha nangezinye izinto, sathetha into ezinjengo-yellow dog, sathi ziya-alkalinize, and many of izinto ezikukutya ezi-natural. Xa le nto kuthiwa boost your immune system, it also assists, because when the pH of the body drop below ilevel ethile, now you are in trouble, because i-bacteria, i-viruses ziyakwazi uku-attacka, because ngoku i-pH is not the one that is normal and your body is not able to defend itself. Sisikholokotho ke eso. Singapheleli apha ke isikholokotho. This one awuzuyifumana ke ngoku la journal, because ayenziwa ngoomayezeni, yenziwa ngabantwana besikolo baseFort. Apha koomayezeni sisebenzisa isikholokotho kubantu abane-problems zezilwane. Siyasebenza, particularly if sisure ukuba esi silwane is a snake, asetyenziswa isikholokotho kulo mxube uzawukwenziwa. Siyasetyenziswa kwizichitho, particularly izichitho ezihamba nezinto ezirhubuluzayo, izichitho ezihamba nezinto enjengeempethu. Siyasebenza isikholokotho. Ukuba ke isichitho sesangaphantsi, forget mntanomhla, sizukunceda isikholokotho, unida amanye amayeza. Sisebenza isikholokotho ukuqinisa kwezi ndawo kuqiniswa kuso. Sisebenza isikholokotho nakwenye ke into eninzi encedwa siso isikholokotho. Wena mntu ke othi ufuna into yesichitho, sinayo apha ekhaya, iyasifaka isikholokotho. Sinala combo, same combo abantu abayithandayo. Zifumanele le combo nawe uzilwelesa kwisichitho. Ungabi nesichitho mntanomhle ibe ikhona into abancedayo abantu. Baninzi ebancedileyo. Wena mntu othi ndinengxaki nalapha ekhaya ndiyafuna uncedo, khawukuyokhangela ugila umkhondo. Naye ugila umkhondo unaso isikholokotho. Wena mntu ukhe weza apha ekhaya uzawuqona apha uba isikholokotho ungena ngaso apha egeyithini, siphahla igeyiti, sithi nawe ke xa unesikholokotho zifumanele isikholokotho uzilimele, sibe khona apha eyadini, so that you benefit from ubukho besikholokotho phakathi kwekhaya. Ubukwazi uba naso apha ebedroomini, zityalele isikholokotho, ungashiyeki mntanomhle side sogqithwe ngabelungu banesikholokotho. Nathi sinazo isikholokotho, nathi masibe nazo izikholokotho. Nantso into ebesiyiphethe. But before I run, I want to give a big up. Kodwa yintoni? I want to give a shout out to a lady ozibiza ngoba nguSpirit Espousing, who approached me kwi-project afuna ukuyiqala. I've not responded to her ngendlela ebendicima zawuresponda ngayo, but I see potential kule nto athi ufuna ukuyiqala, some herbal farm. You see, abantu bakuthi abanye, they start to see this thing yokuthi not now. Abantu bangoku abakaziboni belandela isintu sabo, besenza izinto ngokwesintu sabo. If she wants to start a herbal farm, le farmer may not have the potential now. You'll have it, it will grow. I want to give this shout out to you ukuthi don't panic xa izinto zingenzeki. Don't rush izinto when they want to be slow. Just keep pushing until izinto happen. It's not now that you'll reap, is later, but it will happen. I want to say ke kubantu bakuthi abafuna ukwenza izinto zenzeke, kubantu bakuthi abafuna ukuma ngezinto zasemakwabo, ngezinto zesintu sethu, masiqhubeni bantu abahle. Nathi sizama loo nto ngale channel ukhuthaza abantu ukuthi bawahoye la mayeza, because apart from ukuba ngamayeza omayezeni akwazi inceda nezinto. That's why we quote journals to show ukuthi abantwana besikolo in many universities they have taken interest kumayeza esintu. Lana thina esingawahoyanga masiwahoyeni ke la mayeza esintu, masambeni siyonyanga, masambeni siyonyangwa. Okwakaloku nje naso isikholokotho into besiyiphethe ngothunywa zezihlwele, sithi kuzo makube chosi kubele camagu.